Тарскӕйы полигоны цӕуынц танкистты сӕрмагонд ахуыртӕ. Цӕттӕ кӕнынц ӕфсад 2000 фыццӕгӕм ӕмӕ ӕркастмӕ танкты биатлон кӕй хонынц, уымӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ерыс кӕндзысты 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр, танктыл чи бады, ахӕм 330 къорды. Уыцы иу рӕстӕг ахуыртӕм балӕудысты ӕндӕр регионты дӕр Хъырым, Дагестан, Цӕцӕн, Ростов ӕмӕ Волгограды областтӕ, стӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕфсӕддон базӕты. Танкты скъӕрджытӕ сӕхи фӕлварынц ӕппӕты зындӕр цы трассӕтыл цӕуӕн у, ахӕм цӕлхдуртимӕ фӕндӕгтыл, къахт бынӕтты, хидты сӕртӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ифтонг фӕзтыл. Уыимӕ ма танкты къордтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕхстытимӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Фыццаг ӕхсынц бынатӕй, стӕй та цӕугӕ цӕуын. Танкты биатлон ис ӕппӕт адӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты хыгъды. Ӕвзарӕн къӕпхӕн ӕфсӕддон базӕты райдайдзӕн ног аз, хуыздӕртӕ дарддӕр сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты ӕфсӕддон зылдты ерысты. Знаете, я вам так скажу, в этом виде спорта... Спорты ацы хуызы бирӕ фӕзилӕнтӕ ис. Адӕймаг хъуамӕ фыццаджыдӕр физикон ӕгъдауӕй хъӕддых уа. Сармадзантӕ ифтындзын, тӕхын, гӕппытӕ кӕнын, уыдӕттӕ иууылдӕр уӕззау хӕслӕвӕрдтӕ сты. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ алы ӕфсӕддон дӕр къӕрцхъус уа. Командӕтӕ гӕппӕввонгӕй хӕст кӕнынмӕ цӕттӕ хъуамӕ уай. Хорз у, иууылдӕр куы рӕмбырд вӕййӕм, уӕд. Хуыздӕр ӕфсӕддонтӕ, танктӕ хуыздӕр скъӕрджытӕ, хуыздӕр ӕхсджытӕ. Ӕз фӕнд кӕнын ацы ерысты ногӕй бацархайын. Хъуамӕ рамбулон.